Hola, mi nombre es Juliana Cardona Ramírez y soy estudiante de Medicina Veterinaria y Zootecnia de la Universidad Tecnológica de Pereira y hoy realizaré un video de los métodos de auscultación cardíaca. En este caso tenemos a esta paciente, niña Pelos, de 10 años de edad. Bueno, lo primero que se debe tener en cuenta para realizar una correcta auscultación es realizarse en un sitio silencioso para que los ruidos externos no intervengan en el proceso. Lo segundo es realizarse una auscultación con determinación. ¿Eso qué quiere decir? Que se debe hacer con calma, no apresurarnos a realizar este proceso, ya que el animal viene ansioso, entonces hay que darle como ese tiempo para que él se relaje. Eso también se le puede ayudar cerrándole el hocico al animal. Lo segundo que se debe tener en cuenta para una buena auscultación es auscultar metódicamente. Esto significa que tener un método en el cual siempre de la misma manera vamos a auscultar, para así no va a haber como confusiones y auscultar todo. Y otro es auscultar también todo el sistema cardíaco. La otra forma correcta de auscultar es auscultar de manera sistemática, que es auscultar todos los pacientes que tengamos y auscultar todo. Para empezar con este método de auscultación, lo primero es acomodar a nuestro paciente de la forma correcta. Esto puede ser en cuadrispección, en decúbito lateral derecho, en decúbito lateral izquierdo. Posterior a la acomodación de nuestro paciente, vamos a identificar los focos auscultatorios, que estos son los puntos de mayor intensidad. Estos son 4. 3 se encuentran al lado izquierdo y 1 al lado derecho. Estos focos son las válvulas, el cierre de las válvulas atrioventriculares y semilunares. Esto es lo que genera el sonido en el corazón. Las válvulas que vamos a encontrar al lado izquierdo van a ser la válvula pulmonar, la válvula aórtica y la válvula mitral. Y en el lado derecho la que vamos a encontrar es la válvula tricúspide. Para este método de auscultación vamos a partir de una parte distal donde no se escuchen ruidos cardíacos. Esto puede ser en la última costilla, aquí junto al diafragma. Entonces vamos a empezar a auscultar desde ahí y ahí nos vamos a empezar a acercar y vamos a empezar a percibir sonidos cardíacos. El primer foco que vamos a encontrar se encuentra en el ápice del codo, en el quinto espacio intercostal, que es la válvula mitral. Posterior a eso vamos a avanzar hacia arriba un poco, a desplazarnos y vamos a encontrar la segunda válvula, que es la válvula aórtica, que es el segundo foco que vamos a encontrar, y de ahí esta se encuentra en el cuarto espacio intercostal. De ahí vamos a descender un poco, pero también subiendo una costilla. Ahí vamos a encontrar el tercer espacio intercostal, que es la válvula pulmonar, que se encuentra en el tercer espacio intercostal. Para encontrar estos focos no hay necesidad de contar costillas, solamente es avanzar con la campana. Ahí vamos a empezar a percibir los sonidos y después de que nos alejemos de los focos vamos a empezar a disminuir, a no escucharlos. Y cada vez que nos acerquemos se escuchan y nos alejamos y se dejan de escuchar. Ahí es donde nosotros interpretamos de que llegamos a los focos, llegamos a la válvula pulmonar, aórtica y mitral. El primer ruido cardíaco que nosotros vamos a percibir es diastólico y coincide con el cierre pasivo de las válvulas atrioventriculares, que son la mitral y la tricúspide. Este sonido va a sonar como un dup. Y el segundo ruido cardíaco que vamos a percibir va a ser sistólico y va a coincidir con el cierre de las válvulas semilunares. Esas van a ser las aórticas y la pulmonar. Este va a sonar como un loop, entonces el sonido cardíaco va a ser como un do-loop. También cabe resaltar que la frecuencia cardíaca de los caninos varía bastante. Varía de 60 a 120 latidos por minuto. En este caso, Niña Pelos tuvo 70 latidos por minuto, lo que quiere decir que se encuentra en un estado bien, su corazón se encuentra bien. Ahí también hay que tener en cuenta que es muy común las arritmias en los caninos. Gracias por su atención, espero este video les agrade y ya Pelos y yo nos despedimos.